Les révolutions naissent dans l'ombre des cages, mais elles apprennent à voler avec les ailes des tempêtes. Le silence des opprimés n'est pas la paix, c'est le grondement souterrain du volcan. Nous passerons ainsi de l'appel à l'action au réveil des géants endormis. Et vous, frères et sœurs, l'Afrique n'est pas pauvre, elle est appauvrie, disait Thomas Sankara. Une jeunesse qui lit et une jeunesse qui se libère. Notre monnaie doit être notre bouclier, notre marché, notre forteresse. Redonnons à l'Afrique sa couronne de récits, des danses et des savoirs ancestraux. Que l'Afrique s'élève, non pas pour pleurer, mais pour régner. Car l'Afrique a survécu à l'esclavage, au grand démembrement, même si l'océan Atlantique demeure un cimetière liquide où reposent les cris étouffés de nos ancêtres. Les chaînes cliquetaient comme des serpents d'acier, enlaçant les poignets de tout un peuple. Quand toussait l'ouverture se dressa, Saint-Domingue trembla comme un fort libéré des saccages. En 1885 à Berlin, des hommes en costume taillèrent l'Afrique comme un gâteau, sans même un couteau, mais avec des stylos trempés dans l'encre de l'arrogance et de la barbarie. Les frontières tracées furent des cicatrices séparant des frères, divisant des terres qui ne connaissent qu'un seul nom, l'Afrique. En 1957, les drapeaux ghanéens s'éleva. Ce fut comme un point noir darçant le ciel colonial. Ainsi, cette lionne longtemps endormie commença à gronder. En 1960, le discours de Lumumba fit un coup de machette dans les lières étouffants de la domination belge. Ils l'ont assassiné, mais sa voix résonne encore dans les vents de révolte. Nous sommes les héritiers des résistants, les enfants de tous les héros oubliés qui ont saigné pour l'Afrique et ses fils. Notre combat n'est pas terminé, notre victoire est inévitable. Avant les frontières héritées de la conférence du Verdun. Vive l'Afrique unie et souveraine. L'Afrique n'est pas orpheline, elle a été kidnappée pendant la traite transatlantique où des millions d'âmes furent arrachées à leur terre comme des fruits violemment cueillis.